Asongni dingtang dingtang koborrangko knasona gita man·gen. Skanggipa koborni katta bichongrangko knachengna. Rashtriya Lok Dal BJP-chi dilenggipa National Democratic Alliance-o napanga. Gital technology-rang jekai artificial intelligence aro deepfake-rangni kosako External Affairs Minister S Jaishankar mikrakata. HNLC-ni Storeji Lyngdoh-ko tangka dabiani bidingo rim·enba sal 10-na police custody-o donata. A·dok sorkario kam ka·enggiparangba pension cha·enggiparang aro family pension-ko man·enggiparangni dearness allowance ba dearness relief-ko Meghalaya sorkari baredapata. Da·o koborrangko talbate parakatna. Prime Minister Narendra Modi-ni mijalo aganani gita mitam Lok Sabha seat-rangna BJP candidate-rangko parakataha aro badbangki seat-rangna re·baenggipa salrango parakatgen. Pa Modi BJP candidate-rangna seokgiparangna namaskaniko on·aha aro uamangna pu·nanio chu·sokgipa ong·chinaba namaskanirangko ua on·aha. Prime Minister-ni aganani gita uni party name sason ka·baengani gimin aro kamrangko name ka·baengani gimin uni party-na chakgipa manderangko man·enga aro kangalgiparangoni kangal batsranggiparangonaba tang·dororoani biterangko sokatangna party kam ka·enga. Uni aganani gita ua Kashioni uni jongada noabirangna changgittamna dangdike on·na gita nichaksoenga. 2014 bilsio ua manderangni nikjumanganirangko chu·sokatna aro kangalgiparangoni kangal batsranggiparangko bil gnangatna kang·kare ka·eming ua Kashiona re·angaha ine Prime Minister agandapangaha. Rashtriya Lok Dal mijalo BJP-chi dilenggipa National Democratic Alliance, NDA-o napaha. Rashtriya Lok Dalni dilgipa Jayant Singh, New Delhi-o Union Home Minister Amit Shah aro BJP-ni President JP Nadda ma·ang baksa tom·ani ja·mano uni party-ko NDA-o napatahani koborko parakataha. Pa Naddani aganani gita ua Pa Singhni NDA-o napna gita tik ka·aniko gisik ka·tong gimikchin rimchaksoa. Prime Minister Narendra Modi-ni dilanichi RLD-ni dilgipa India-ko namro silrogipa ong·atna aro Uttar Pradesh-ko namro silroatna re·mikkanganio nangchongmotgipa on·gilanirangko dakgen ine ua agandapaha. RLD-ni dilgipani aganani gita India-ko namro silrogipa ong·atna aro re·baenggipa Lok Sabha pu·nanirango ge 400 baten seat-rangko chena mangsonggipako NDA chu·sokatna gita tariaha. Gital technology-rang jekai artificial intelligence aro deepfake-rang a·songni naljokanina kenchakna nanganirang ong·gipani bidingo External Affairs-ni Minister S Jaishankar Sonibaro mikrakataha. Ananta Aspen Center-o agangrikaniko dakengmitingo Minister-ni aganani gita cyber domain-oni ka·mikenatanirangko man·sogipani kosako maming chel·chakna nangani dongja. Mikrakateming Minister-ni aganani gita naljokaniara sima arirangko chel·chake rakkianisan ong·aija, bobildolko warachakanisan ong·aija, indiba da·alo cha·boke cha·ako man·inggipa bakko salanti simsakna nangani donga. Aro uan bariroroengaha ine ua agandapaha. American think tank Brookings Institution-ni aganani gita India-ni sorkarini cholrangko on·taina bilakgipa niamko donahani gimin bilongbe kangal cha·asianiko gimatna gita a·songko dakchakaha. Report on·gipao institution-ni aganani gita iachin batanggipa bilsi 10-o India-o namen dal·roroaniko ong·ataha. Ua report-rangara paikanarangko rikna a·songni kam ka·gipako aro nokdangantina bijoli, song·a chanani gas aro ringani chi pipe-rangko sokatna jotton ka·giparangkoba janapaha. Report-o janapangkupani gita bilongbe kangal cha·asianiko gimataniara namgipa namro silrotani ong·a. Maina ian a·gilsak gimikko kangal cha·asigiparangko namen komiata. Nagaland-o a·song gimikko ong·atenggipa Pulse Polio Immunization Drive-ni bakni gita atchiaoni bilsi 5 ong·gipa sak 1,55,000 batpilgipa bi·sarangna da·alo polio-ko kanna gita nisanko donsoaha. Kohimani Sikajuo donggipa Urban Primary Health Center-o Nagaland-ni Health and Family Welfare Department-ni Principal Director Dr. Ritu Toor-ni jakchi me·chik bi·sana skanggipa polio drop gniko kaneming polio immunization drive-ko a·dokni gadango a·bachengataha. Programo Dr. Toor-ni aganani gita biji su·achi champengsona man·gipa sabisirangko champengsona gita nambatsranggipa cholde biji su·anian ong·a. Uni aganani gita a·songni UIP-an da·alo a·gilsak gimiko dal·batsranggipa Public Health Interventions Program ong·enga aro biji su·achi champengsona man·gipa sabisirangoniko naljoke rakkisona miksonganiko dakeming, sak million 27-mang bi·sarang aro sak million 30-mang ano donggipa me·chikrangko biji su·na nisan ka·enga. Tangka dabie cha·ani bidingo JHNSC-ni Storji Lyngdoh-ko rim·ahachim uko sal 10-na police custody-o dona watataha. Mijalo uko rim·a ja·mano uko District aro Session Court-ona ra·angaha, jeon uko singsandianiko dakna gita sal 10-na police custody-o dona bilko on·aha. East Khasi Hills-ni SP Rituraj Ravi-ni aganani gita HNLC-ni member Storji Lyngdoh uni bobil dolna tangka dabieming bading chiwalgiparangna dabiani note-rangko on·aha ine police koborko man·soaha. Jechin Shillongo bading chiwalgiparangna kenaniko ong·ataha. Shillongni Mawlynrih Khlesnongo dongenggipa HNLC member-ko mitam manderangoniko kam·mik kenateming tangka dabiaha ine potchipaha. Uko Sonibar pringo Mawlynrihoniko rim·aha. A·dok sorkario kam ka·enggiparang ba pension cha·enggiparang aro family pension-ko man·enggiparangni pilak bakrangnan dearness allowance ba dearness relief-ko on·enggipako a·dok sorkari baredapataha. Rutgija somoirangna skang Finance Department-ni Commissioner aro Secretary Vijay Kumar D-chi u·iataniko on·gipao parakatani gita a·dok sorkario kam ka·enggiparang ba pension cha·enggiparang aro family pension-ko man·enggiparangni pilak bakrangnan dearness allowance ba dearness relief-ko on·enggipako da·o on·enggipa 39 percent-oniko 43 percent-ona 2024 bilsini January 1 tarikonin baredapatna nanggnok. Ia ge·etanirangara regular post-rango kam ka·enggipa bungalow peon-rangna agrede, dikdiksa somoina manderangko kamna rakkigiparang aro casual worker-rangnaba ja·rikna nanggipa ong·gen. Sukrobar salo East Khasi Hills-ni Dalia songo mande jinma tom·chimonggipako Border Security Force-chi silai gogipao saksa mande siaha ine district-ni Superintendent of Police Rituraj Ravi Sonibaro aganaha. Kobor man·soani gitade Bangladesh sima arioni meter 150-mang chel·aogipa songo March 1 tarikni pring 8 bajimango BSF-ni sipairang baksa ma·sina man·gijagipa manderangni gisepo nanggrikanirang ong·anichi silai goaona sokaha. Silai guli nanggipa songoni mandeara Asen M Marak ong·a. Ia a·sel ong·gipani bidingo ja·pang ja·dilko uina gita sandirikgitaniko daken ine SP aganaha. BSF spokesperson-ni aganani gita chini aro ration-rangko bang·been palsukatengani koborko man·soeming 110 Battalion-ni Border Outpost joloniko Sukrobar walo dingtangmancha sandirikgitaniko dakaha. 10-gipa Sikkim Legislative Assembly-ni snigipa tom·ani gnigipa salo Financial Year 2024-25-na Vote of Account-ko ra·gataha. Jekon Chief Minister Prem Singh Tamang jean Finance Department-ni Minister in Charge-ba ong·enga, uchi March 1 tariko chanchirimaniko dakna ra·baaha. Gong 6,07,325.52-na Vote on Account-ko Sikkim Legislative Assembly ra·gataha. Jeonikon Revenue Account-na gong 4,80,289.35 aro Capital Account-na gong 1,027,035.17-ko re·baenggipa ja 6-na April jaoni September jaoni a·dok sorkarini korosrangna jakkalgen. Da·alni koborrang iarangsan, sakantikon ia koborrangko knatimsoanina mitela aro walnam.